Ajde Marko, ajde. Prevario. Nis. A dobro, ovaj nije bitno, ajde. I to propao? Ja sam bukvalno slučajno. Znači mislio sam ono kao, aj dobro, neka, pustit ću ga. Upalio sam zamku i otišao na drugu. I bukvalno sam te ubio, znači ja se nisam ni nadao da ću te ubiti. Evo majke. Zavao! Ne! Stao sam na crveno. Ajde. Zašto ne mogu? Ova nije bitno. Čekaj. Pali se, bok ti pogo. Ovo nije bitno. Sad ću ovo sam. Popaljena je čovječ, evo majke, evo prođi slobodno. Prođi! Ajde, slobodno prođi. Kažem ti. Dobre! Ta-ta-ra-ta, ra-ta-ta-ta, po! Op! Da mame, brate. Joj, prevario. Dobro, ova nije bitna. Ova nije išao. Jesi to ubio? Yes. Dumb guy. Pop. Let's go. Opa. Opa. Ne. Ajde pa da igramo neki novi server, ljudi. Sigurno će vam biti dosadno. Da gledate samo.
O, ovo je death run. Let's go, tako da let's go. Dobro, ova zamka nije bitna. Čekaj, what the fuck? Tako, kako sam se prevario? Ajmo